Mannoloi protijogita gurile jinile olode ohongkar bari jabogoi, ar no jinile olode hingsa, hingsa bari jai. Te mane bostu jogot palte jeyegoi olode ikke sinta jogotto olode palte pela poribo. Pujjo Bonobhantereyo tinbar juju bondona, ar iyot uposthit sroddheyo Ratnabodhi Bhantereyo tinbar juju bondona janang. Te jibonot protijogita guribatte gele olode manjoloi protijogita no gurinei nijoloi, nijoloi nije protijogita gorana, protijogita gorana. Te olode judi manjoloi protijogita gurile jinile olode ohongkar bari jabogoi, ar no jinile olode hingsa, hingsa bari jai. Te hotte jibonot hi hoide sofol obatte jedi olode nijoloi nije protijogita gorana, ar olode bostu jogot palte jeyegoi, siyan hon gubbe porilung bobo na monot nei, mane bostu jogot palte jeyegoi olode ikke sinta jogotto olode palte pela poribo. Manuchchune ejo olode sob somoi manjore nine harap sinta ani guri paron, gomani olode no degon ai. Jemon manuchchune sob somoi nijore dangor babon, onyo jonore olode sigon babon. Senotte manuchchune mor mone hoide ai siyan, abar harottun no sunong nije nije siyan mor mone hoide. Hoyek gune olode manjor balet de no paron, ekjone ugure udi do gele tare olode tole lamebar san. Tare hoito hoyek gun manuj agonne olode jekke ugure levelor jebak, tole jigun olode nijottun tole tole thebak, tarare olode sogendi no, sogon no paron ar, mane iye gonye no oron ai. Se karone hoito manuchchune sedokken guri hingsa goron otoba mor motte siyan nai, siyan mone goronge ai mui. Ar olode ekku do bottoman manuchunor sinta bhabona ani degir ami. Bottomanottun mane sigilonei je hodokkani sigibar bisoy age, seni sigilonei, jemon ei tarar hoda batta hidikken, tara hingiri hi gorodon, hingiri olode tara dugot porodon, hingiri sugot porodon. Bottomanottun olode ami ei gom gomani badi lonei olode harappani pele dinei bobissottan olode gome dale olode sari tulibonge ai. Te arekkan hoda olode, jar sahida joto kom, tar jibon bile toto sundor. Mane sahida ani, amar je sahida ani ami simito guri ragebonge ai. Sob somoi se sahidar bepare olode mui agendi mor sahida ani sob somoi mor limit-or baire elo. Senotte mor mono aja ani purebatte jeni olode amar gorot otoba onyo onyo iyot olode prosur bejal oye, hoito ei mono duk papi oye, tarpor olode dugot pora pojje ai. Senotte toma sahida ani olode simito guri rageba, iya nijor samortho, samortho onujayi sahida ani ragebade ai. Te mui ar bej hiju no honei, sejendi aro sei Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona janei.